Incwadi Exodus chapter 17. Incwadi Exodus chapter 17. Ufunda nami verse 8. Sawubona ukuthi ithanda siphele khona. Incwadi Exodus chapter 17. U-Amaleki weza walwa noSirayeli eRafathimi. Wathi uMoses kuYoshua, sihlelele amadoda uze wena uphume ulwe noAmaleki. Mina ngomso ndiyakuma encotsheni yenduli. Intonga kaThixo isesandleni sami. Wena uYoshua njengoko wathethayo uMoses kuye, walwa noAmaleki. Bona uMoses noAaron noHure benyuka baya encotsheni yenduli. Kwathi xa aziphakamisayo uMoses izandla kweyisa uSirayeli, kwathi xa izandla azihlisayo izandla weyisa uAmaleki. Verse 14. Wathi uYehova kuMoses, kubhale oku kube sesikhumbuzo encwadini, ukuthethe ezindlebeni zikaYoshua, ngokuba ndiyakuzicima impela izikhumbuzo zikaAmaleki phansi kwamazulu. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo okudibina phakathi. Amen. Cela sifalamele. Wakwethu othandekayo ohlala ekhaya ezulwini, ngiyacela kwakhona sityhile ilizwi lamazwi akho, ingayanga uwe wasicacisela ngalo, sive ukuthetha kwakho. Sithi xa siphuma ngalamnyango sitheleleni simvile uThixo bekunye nathi. Ingake Nkosi lamava siwafumanayo ngokuphokoza kwelizwi lakho angasinamathela abezintsikelelo, khona ukuze xa sitravelisha ebunzimeni bokuliphakathi simane sikhumbule into uThixo wethu senathi. Nkosi ke bawuva nalo mthandazo ukudibina phakathi. Amen. Sifika kule ndima manje libonisa ibandla kaThixo ngelihle igama lenkosi yethu Kristu. Amen. Yes. Kande libonisa ibandla manje. Into balendini wenza thatha nje imizuzwana kubalo sikhothuke. Sifika kule ncwadi Exodus sidibana noThixo ekhokhela uSirayeli. Ufika kule ndawo yaseRafathimi. Kuphela amanzi. Bacomplain uSirayeli. Bacomplain bemlanda uThixo into yoba wasikhuphe iphutha sazophelelwa ngamanzi kule ndawo. Abanelanje ukuphelelwa ngamanzi kulomhlatyana kwaqalisa kugace uAmaleki. Elixesha uAmaleki lapha kule ndawo, uSirayeli yiwo yakhe uqala le azawuqubisana nesinye isizwe. Bakhokhelwe nguThixo umqulu welifu nangeqange lomlilo. Betravelisha uphume iphutha endiyethi baphelelwa ngamanzi. Yandifundisa loo nto into yoba even though we are led by God sometimes, but we are not immune to the problems. So bayakwazi into yoba ngeli xesha silidishwa nguThixo sifike phelile amanzi apha ngaphambili. So into yoba sihambe noThixo yithi asizophelelwa ngamanzi. Bafika apha kulo mgama aphela amanzi. Bathi besajokele yoba kuphela amanzi, uThixo azothetha noMoses. Athi jonga Moses John wale uyalibonela liwa. Athi uMoses usawuthi ndiyalibona. Uthi mina nizawuhamba apha phambi kwakho ifike ke laliwa. Uzawuthi wena usawuphumisa kwelaliwa azawuphuma amanzi. So uThixo amaxesha onke ezinto ingathi ngamaxhala apha kuthi, it's because sihamba phambi kwakhe. But once uThixo simalawe intoba makaqala hamba phambi kwethu, ufika ngasemva thina sesilungiselele ngaphambili. Wenza uthi amen kwethu usikhobe sikandekayo. Ngoba sinoThixo othi singekafika ezingxakini afike kandawo izaba ingxaki aqala lungisa gabulisa igcawu. Sithi sigaleleka pha sifika uThixo sesikhongarisheni. Akaphelela nje nendawo iveka kahle ababhixothi beBhayibhile xa besithi eligama lithi Rafathimi lithi is the place of rest or a place of supporting. So kule ndawo bafika kuyo bazawudilishana noAmaleki in the place of rest.
imbali ka-Amaleki. U-Amaleki yi-descendant ka-Esau. U-Amaleki akadingi uprovokwa for uba makaqala ibhetele. Ilapha kuye yile nto imvuyisayo into yoba makaqala ibhetele. So ndafunda into ethi even in the place of rest sometimes sawudibana no-Amaleki and u-Amaleki excitwa yinto yoba makaqala iwar. U-Amaleki akadibani nento yoba makafike mhlawumbi the place of rest on the Sabbath day ucule bemnandi uphunywe kurejoyiswa ukhangela into anokwenza ngayo iwar because into yothukwe enkonzweni no-Amaleki yile nto imvisa kamnandi. So u-Amaleki isimilo sakhe sisimilo esithi uyabhoreka. Ayibona ingathi abantu bahleli kamnandi ba-comfortable. Uyadikwa u-Amaleki. I-obsession yakhe yinto uba ngaske sigosiphe. Ngoba ngathiwa waculisa kamandi amandi ingoma i-song service esevuselela akajonga ngale song service ujonga into yoba ndizawuthetha ngantoni engenziwanga kahle. That is Amaleki. Akakho kude u-Amaleki bandla likaThixo. Ulapha phakathi kwethu u-Amaleki. Uzamnkothisa uSirayeli. Uyamnkothisa mzindi uSirayeli ngoba elixesha uSirayeli abecinga bafama uzawuresta kule ndawo. uThixo uthe iRafathim because it's the place of rest and then basuka bazodibana no-Amaleki. So don't expect bandla into yoba xa kukho u-Amaleki uzawuresta. Awuzuresta. Akadingi into yoba mayibe yindawo echaotic. Even kule ndawo where you are expected to have joy uzawudibana no-Amaleki. Ndifuna nje ubalula iindawo ezimbalwana. When you Moses wa-instruct Yoshua uzawushiyeka apha ezantsi wena. Mna noHure no-Aaron sizawunyuka intaba. Xa befika abaphezulu entabeni la madoda azawuqubisana no-Amaleki elapha ngaphezulu entabeni. But kukho la madoda alapha ezantsi. uYoshua ubambile umcimbi apha ezantsi. Ndafunda into yoba i-victory begins ekubeni ube ngumntu othobekileyo. Xa ukwazi uinstructwa uthatha i-duties i-victory iqalisa kulaa ndawo. Xa uyilida engakwaziyo uinstructwa into yoba khawubusibambe lapha mkhonzi kaThixo sizaba neproblem. As a matter of fact uthe asawungabikho uMoses ngoba beqhelene no-instructor uYoshua akabhidwe umcimbi yanguye ongenayo wangena sesithi uBasirayeli anifuna uinstructor mna nendlu yam anengxaki nani but mna nendlu yam because mna bendiqhelile ukuphulaphula umyalezo ovela kuThixo. Sidibana noHure kunye no-Aaron amadoda amabili enyuka apha entabeni athi xa yebona uMoses ephelelwa ngamandla awajongi opportunity. Awathi xa wembona uMoses ziyehla izandla babe ngozulu iqhele. AmaKristu okugqibela sozenze nee-ideas ezirayithi kwi-leadership yakho ngumdala awujongi opportunity yoba xa yengenile funeka enze bhetere kunawe. Ebekhona apha enkonzweni unawo amava ebeke wangumdala nelizolo elinye but uzulu iqhele because le nto yakhe ingaye. But uHure no-Aaron bathi ngeli xesha bebenayo le opportunity bakhetha u-understanda because ba-spiritually matured bajonga i-mission more than the opportunity because abazo-opportunist. So ibandla lethu ligcwele abantu abazi-opportunist mfundisi abangazukunika i-advice ngeli xesha udinga ngalo. Bajonga into yoba xa usukayo uzakwenza ngcono ebetha kwezi ndawo kufeyila kuzo. So sidibisana nalo mcimbi apha kule tshata anganeni nje namadoda amthandazisa uMoses athi asawugqiba umthandazisa uMoses abone thini liyahamba ixesha. Eli xesha uMoses aphakamisa izandla uyoyiza uSirayeli kayize lapha ezantsi zithi xa zikayi izandla zikaMoses aqonde la madoda sikwazi udla masimthathe uMoses siyombekela ijeli. Ayenokwazi
because Moses umthatha bambeke phansi but they decided noba masimbeke litshela sabe safe bathi basawugqiba umbeke litshela abonela kuloo ndawo yangena ngaphenye indoda yamnyusa isandla yangena ngaphenye indoda. Let me tell you something, mhlawumbe lithe ebebembeka kulo is the rock of ages. Yafuna ukuthi abantu xa bephelelwa ngamandla masibase elitshele elinguYesu. Sawugqiba sibaphakamisa sisenayo iduty yokwenza kulo msebenzi. A critical part about this story, if it beats him now ababe lapha sawujonga i-opportunity. I-leaders ezonyuliweyo apha ku-2026 zizo esixhomekeke kuzo for our salvation. Bebengancedi Moses more than babe benceda bona. So bebezinceda bona ngophakamisa izandla zikaMoses because Moses safe apha entabeni but ibingusirayeli bezawubetheka lapha izandla. By the way, noba uMoses ebenothi ndiyayisuspenda nalethenda sawunyuse zomnye wena izandla, it doesn't matter because sizawuyiswa singusirayeli wonyuswa kwezakho izandla. But the one that is anointed by God, uye funeka wonyuswe izakho izandla. Asiphoze unyusa nesikabani izandla. So uba sizawufuna intoba makunyuke zethu izandla bekhona ababekiweyo ukuthixo intoba mabasikhokhele sizawufeyila. So Moses wathi xa kusenzeka le nto wabezile uSirayeli apha ezantsi ngaphawula kwamadoda amabili ikhona ibrother yakhe. Mhlawumbi isizathu soba mayibe kanti lapho izawukwazi uzomnceda into uba bezalana. Ambalwa amathuba kwiifemeli zethu apho abazalwa ngumntu omnye bancedana khona. Singayithatha for granted lo mcimbi ubusenziwapho ibe ngathi ilindelekile, but akhona amaxesha apho omnye azawusafarishe nabo abantu abanomnceda ifemeli. So le nto ibizokwenziwa ngu-Aaron yayi-appreciate nkonzi kaThixo. Ndiko le nto uyi-appreciate u-Aaron mhlawumbi uzawuthi omnye is because he was well informed ngoba ebengumlevi. But what about you? Ifuna manje ibandla libhalwe uHune ngoba uHune akanya background uthi gqinga amaxesha we-emergency uthatha i-risk of not being recognized and xa kwenzeke i-damage bezawuthi xa eleyintoni uHune ekuphakamiseni izandla. But uHune ngexesha engazalani noMoses wonyuka intaba wathi ndizabakhona ndizamphakamisa izandla. So masibancede abantu akunyanzelekanga into basawuthi sesincede ibe ngulo sizalana naye. Ncama konke man uba kukho umntana ongena uniform apha evuselele oyi-pathfinder makafike uHune sithi ngeli xesha ndingazi nabazali bakhe. Akho mntana uzawudinga uniform apho ngeli xesha lo mntana engena abazali akazuthi xa isenzisa abathukulu libe empty bandla ndizabakhona phakathi kwabantu abazabele. Athi asawugqiba la madoda umphakamisa izandla uMoses. Athi asawugqiba umphakamisa izandla uMoses. Uthixo kuverse 14 wanegwele. By the way, before sifike pha kuverse 14 ndibona i-unit ngamadoda lapha ezantsi xa wesenza lo msebenzi apha ezantsi nanana lapha phezulu bayasebenzisana. So manisithi incwadi yezenzo baye bemqhelomnye baye bethandazisana wayehla umoya oyingcwele until sikwazi uba vulnerable to each other, sixelelana iziphoso uzawuthi umoya oyingcwele. Ingekabikho unity in the church of God asizukwazi ukonkarisha and awuzukwehla umoya oyingcwele. Bathe basawuba mqhelomnye ngokwencwadi yezenzo wathi uThixo wawuthulula umoya wakhe. Yimfakahle manje uMthixo, yimfakahle uMthixo. Xa yesithi uAmaleki Sirayeli usettlisha nje kwenu igeneration negeneration kaAmaleki wayithatha personal uThixo lento ngoba uAmaleki
indlela ebembetha ngayo uSirayeli ebehlasela ngasemva ufika kukho abantu abaweak abantwana ne-widows abantu abadala abangena strength uthi gqi apha ngasemva abahlaselo wamuntu uThixo wathi kwi-generation zonke soze benziwe kanje abantwana babo. Be careful into basi-chance abantwana abangena abazali kwibandla because kungekho kuzo bathethelela. Abanye basebenzisa impokotho zabo ukuwina ivoti ngeli xesha serong apha enkonzweni uThixo uzithatha personal zona. Bathi ngexesha balapha uThixo wathi apho uAmaleki imbone khona usetlisha nje kwenu because bebese-weak bephume iphutha bebezi-slaves abakayiqheli nalento yohamba noThixo ngezi-instructions but uThixo apha makhona uAmaleki zenimchithe. So masingayithathi for granted into basicinga basawuchansa the wicked. Can I say something? Can I say something? Mhlawumbi lento yoba uyidirect emsebenzini wakho and xa ubona everyone apha enkonzweni uqonda ndizamnika something and I will get something. Uzawuthatha i-opportunity ye-power, using the power. God takes izinto personal. So uThixo akadlaleli ebantwaneni bakhe. Singayenza thina le nto bengathi ngumdlalo. uThixo akadlali ngabantu bakhe. So kulo mcimbi waseRafadim baphelelwe ngamanzi bakhala kuMoses becomplaina bengakuthandazi uThixo wangenelela uThixo waphinda futhi badibana noAmaleki uThixo waphinda wangenelela kulo mcimbi kaAmaleki. Kwakho lamadoda amabini onyukayo ndifuna into basiyibethelele enhloko into yoba abasilidishwa ngabo even if sinawo amafa namandla oba singakwazi ulidisha masibeke phansi tools si-advise lamadoda sinayo i-ability yozenza izinto but anointwanga thina this time. Noba singabe kanti sinayo i-ability anointwanga thina this time around. uThixo umthatha serious umsebenzi wakhe. Bandla kaThixo eyona nto endiyizisayo into yoba let's support i-leaders eziziphetheyo. Masitsale ngamxhelomnye uThixo zininzi intsikelelo sibekele zona. Zininzi iziqhamo esinozifumana ngaphandle. Masizameni uAmaleki sidilishane naye kwangethuba ngoba baninzi kufuneka bengenile bazawuphuma mdala. Ndibane wale neyovangelo esisalenza singekadilishana noAmaleki ngobuza kakhulu. So masidilishane kuqala noAmaleki kwangeli xesha silalapha ngaphakathi so that xa bengena pha bafike benendawo ezirayithi zohlala sizakwazi ubagcina inkosi yoxolo mama isikelele. Siyabulela ke my brother ngamazwi aphakamileyo athe wavala ngayo. Bazalwane basiyaqaphela sidinga i-unity kwebandla. Eyona nto izasithatha isise kule ndawo uThixo asifuna kuyo unity. Ukuba ngaba mhlambi kusekhona ukuandamayinana phakathi kwethu sawugqiba sizibize ngoba singabantu abafuna ukukhawulela uYesu xa ebuya sisekude namadinga kaThixo. Inye into ezasingenisa ebukumkanini bukaThixo unity. Uthi umkhonzi kaThixo masizihloniphe iinkokheli uThixo asinike zona kulo nyaka ka-2022-2026. Ndicinga uba mna sinikwa enye ichance. uThixo usibonile uba sifeyilile ku-2025 ngoku uthi uThixo ngoku ngabo bashumayeli ndininika enye intoni ichance. So ndizamkudla amazwi masingawathathi kancinci aphuma emlonyeni kaThixo. Masihloniphane, masithandane.
ukuze xa uYesu ebuya sizokwazi ukumkhalela sonke. Uthi uThixo xa ethethe elizwini lakhe ingabonke bangasinda enguqulweni bafikelele ekuyazini inyaniso. Yiminqweno kaThixo loba xa ebuya siyokuhlala naye ebukumkanini bakhe. Inye ke bazalwane bezasisebukumkanini bakhe ukwenza intando kaThixo. La mazwi mawasanele asiqhube kule veki yonke ngokungena kwethu kule ndawo namhlanje izandla zethu siphakamisile. Uxhomekeke kuwe ke uba apha evekini uyazithoba na wena. But ke sinikwe into ethi apha masibambisane. Benivileyo le masibambisane. Ngoba kuthiwa apha uMoses omnye wavela ngapha, omnye wavela ngapha, zenyuka izandla. Woyisa uSirayeli. Ithi lento sisathe sa omnye ngapha nangapha. Usekude bazalwane. Masimcele uThixo simthandaze. uThixo unako ukusinika okusingenako. Xa ke sizawuvala sizawucela unumber 5 xa iphela ingoma sicela uSistanezi asivalele ngomthandazo. Number 5. Kusebudena ekhaya 2 Kusebudena ekhaya Yabuza umlindi wathi Ubuzo kubuya Uvubi ubuza solo kulanda futhi emkhulweni wethu. Sothandekayo silahlekile. Silapha enkonzweni. Ngathi nendlela zakho esothandekayo ezinjengendlela zokhozi
uyavuma Yesu othandekayo babantwana bakho mabane beserhanqa singaphuma endleleni yona nto ke sima apha boldness sithi bonke Thixo asimbonanga uThixo ofana naye Yesu othandekayo we presenting your throne boldly ndakagcinjani Yesu othandekayo uyamsebenzisa amaxesha amaninzi umsebenzisele intando yakho may he never grow bold kodwa Yesu othandekayo asoloko emele izulu siyazi Yesu othandekayo zininzi uSathane zaphatha zibekileyo endleleni kodwa unqanda ngobomi bakhe ukhunge ngobomi bakhe for we understand that sisasifuna ezi messages in times such as this Yesu othandekayo utata uvuma zonke behamba naye uthi xa umsikelela utata ugcilitshane ungakulinge umshiye yena nefamily yakhe utata uvuma zonke Yesu othandekayo ngexesha apresent ibandla Yesu othandekayo ngomthandazo ndisithi sizawuphuma apha silindwe ezingxaki ezingaphezulu kwezi besidilishana nazo neveki for simdanisile uSathane samhlaza sambhenqa sazowumela intando yakho ungavumi ngathi unqanda kwizinto esingakwaziyo ukuthinda uzinqanda ndithi xa ndithetha nayo ke Yesu othandekayo ithandaza manje ndisithi andizazi le-principalities of darkness and zadalwa nguwe kuba wadalwa nguwe nolusifa wazithoba i-1/3 yengelosi zazezantsi for you know them and uyayazi indlela eziopereyitha ngayo over to you nge-principalities of darkness Yesu othandekayo usifundisile namhlanje into okokubana eyona nto masiyenze xa sisebenzela wena we should be united singapheleli phaa sixhasane sithandazisane abanye abantu abangama-athalala bazawuncedwa imithandazo yabantu abakwaziyo ukuthetha nawe ubave Yesu othandekayo vuma senza intando yakho apha emhlabeni njengokuba isenziwe ezulwini Yesu othandekayo ngoku iveki izawuqala axhabashe uSathane bo esimpontshwa apha eweekendini asivithize kule veki kodwa Yesu othandekayo enento ebalulekileyo masiphume ekuvithizweni sisithi ngenene wena nguThixo onenceba engazange iphele andezakho inceba zintshimiso ngemiso sagqiba sithi because wena nguThixo over to you vuma ke Yesu othandekayo into basigoduke siyoba zii-families ezirepresenta wena ekuhlaleni vuma Yesu othandekayo abantwana bethu bagoduke ayorepresenta wena ezikolweni Yesu othandekayo makangahlazeki isidima sakho kuba utshilo ngosibali kaPetros wanena libalalekileyo efuna siyenze apha ukuvakalisa isidima sakho may you never allow us moya ngcwele ukuba thina sihlazise wena Nkosi ke mzalo othandekayo ngosolo kuyiva imithandazo yethu ungapheleli phaa uyiphendule ngoYesu kuye amen